No? Z vrchu musíš pustiť, Ejdenko, tak. Áno, tak. Up. Povedz, ešte ide. Up. Tak. A kde je stop? Kde má stop? Tam je stop. Tam je stop, áno. To je ono. Stop. Ups. Ups. Tak. Tak autičko ešte pusti. Tak. A z vrchu. Až z vrchu. Aj muziku mu pustí. Ide bžu? No, daj ešte. Až od vrchu. Tak, bžu. Bžu. Urob ešte bžu. Dole? Dole ide. Bžu. Tak tu? Tak. Bžu. Veľmi dobre. Ešte ideš pustiť, Ejdenko, ešte? A hore. Bú.